Kidam tangja khongni phai trokarni Karbianglong pen West Karbianglong district Hinialong digital media jakong kipang tang ponje phanpura Hamren Circuit House along West Karbianglong Digital News Forum mate thihek pen WKADNF amahang pathek ponlo Rongbong terang kachipaim phupon bangsu WKADNF amahang kepathek mailong Daniel Enghi hin pensi mai ki phalam thi than pachini pong maiphu along KADNF Central Committee maiphu ratis rongphar kachetong dunalong dun maiphu sopen terang dihin chunbang bapuram senar lapen dihin chunbang ejikal timongatung chetong dun bangsu hu chingwai chingsai padupondet penapi chedon sarpen Bhaskar Rongpi aphan maiphu Gretson timong aphan dun maiphu Daniel Enghi aphan kong chunbang rongbong terang aphan dihin chunbang pen danglok Sai hem chunbang Chandra Singh Ronghang Sai hem chunbang Chandra Singh midik pendanglok bangner ke patumaphan klem bangar pu pekpon bangso hut KADNF dunmai phu sopen terang kaning je pona bangke bangso WKADNF ke sengpon ke digital media tum akiduk kisung kachirap che tu pon je phansi bangso WKADNF pini sengpon upusi ningje pon Hamren Circuit House long West Karbianglong Digital News Forum nitum dak amang pathek ponlo jadi mahapathek ponalong nili tum chidon sar pen jong ponlo president ke hai panitum angha be jong ponlo alangli Bhaskar Rongpi Bhaskar Rongpi hanalong li pan jong ponlo untuk general secretary konjun bang ke alangli Daniel Enghi alangli pansi nitum chidon sar pen pek ponlo lapen nili tum laso keseng bang ke nili tum digital manela nili tum digital non ke akai si digital bina apa si digital apa ni tum kosan si ka prang ji ma pen digital ma kisung ke boy kosan si tu ki pejok thegi ma nili tum laso ken kam ji jore pasi nili tum ka do ka ve chingwai sar pasi nili tum laso forum ke dam tang September 5 ani sini nili tum 2023 ani ka si tum pathek amang pathek pollo basi ini pen ke halata me nili tum non cikujani si dolo nikan si chokko nasi lo so pora hosi ni tum ke akunon dak West Karbianglong farmers tame nili tum West Karbianglong digital news forums tame amang pathek chulo Pini nili tumaphan bangsu WKADNF aru kiseng punalong mai phulapen kongchun bang arpu nangke pek pondu lasi bangsu WKADNF un anpen ke japon pami je phansi methangar pu chiklem pon popusi WKADNF amai phu Bhaskar Rongpi lapen kongchun bang Daniel Enghi pen ningje pon Digital Forum West Karbianglong District Committee pen pini pen nitum district long kiseng pon along pen mesen pen nitum pachun pon lo lapen pinangan nitum da members tum ta pinangan chitong dum do lasi e prime jang jelong bang ni nitum la digital forum polong pen ke pinangan kachesong pani lapen ilitum news reporter tum pelote ilitum kahpen kisung ta dupa bete hai hui kisung nong stamil tum kichara puchi tolong bang kenang sok asin ilitum West Karbianglong District Committee hin den tame itum bang la lai hui long bang itum kacharai kom duni phan bang sin itum hin penta pini bang so long itum da den pona kok lo la pen pini pen itum ni li hin pen masi president hin pen masi lo so pini franke thenglo thampum West Karbianglong District Headquarter lake Hamren lo aprangsi nilitum media kami claim mabang ke sungpik ladapen photo gari long pathai du nangji lo dunsi hadak puthotar ni peklang thuji lake print media ke claim hodlo sitame kai na ke chikirla bom pena joksi nona bangke logo ot pondo na portal news electronic media ko sipolo nona suda kachelar digital India po kachelar long si nona bangke hover team ban sitame kam ke claim kachi piduk nai pulutang te logo ke odong atum halo electronic media tum halo lasila so electronic media tum lake pinapani phan chohong yok lo non kachi tong dun non live tidak tatum dadu lapen aju mat lang phit lason dadu lapen la solong si law and order ahin pen punon administrative hin ben punon lapen hawar arat hamphang asong tu sitami news reporter tu mansi aning che theklong latum a hok akam lam si peklang pulaso aning ka che thepen si pinian ye bangke aphang damom lo News report Karbianglong live